l'inconnu. Je vais marcher depuis le matin jusqu'au soir. Le ciel redevenait sensiblement noir. Le soleil s'enfonçait tout rouge dans les grèves. Un moment, je levai la tête vers mes rêves, quand j'ai vu se dresser devant moi dans le fond du ciel un inconnu grave au regard profond. À gauche s'étendait une forêt de mousse, où des femmes allaient et venaient dans la douce lueur du crépuscule avec de tendres voix, comme celles qu'avaient en elles autrefois les sirènes. À droite une forêt, plus noire, plus triste, mais gardant au fond d'elle la gloire des visions que l'œil de la chair ne voit point, et le grand inconnu me la montrait de loin. J'étais jeune, j'étais lâche, j'étais sans force. Je dirigeais mes pas à gauche ou sous l'écorce des arbres, je voyais en travers des chemins les déesses d'argent qui m'étendaient les mains. Ah, comme en peu de temps toutes choses chavirent. Rappelle-toi, mon cœur, les peines qui suivirent et l'isolement noir dans lequel tu tombas. Faut-il, Seigneur, monter si haut pour choir si bas? La beauté de la femme est pareille à la houle des fleuves qui pendant des mois entiers vous roulent, doucement et de vague en vague vous conduit, jusqu'à l'obscur et froid silence de la nuit, où pour l'éternité des ans il faut qu'on meure. Quand je me réveillais après la nuit, à l'heure où le dernier éclat des lunes disparaît, où l'on n'entend encore pas toute la forêt, que la voix des petits rossignols dans les branches, sans mouvement, couché sur ses poitrines blanches, je semble un cadavre en la neige enfoncée, et les gens qui passaient disaient « Il est glacé ». Un matin, l'inconnu se leva dans l'aurore et, me regardant, dit avec sa voix sonore et douce « Tu n'as pas suivi le vrai chemin. Tu t'es laissé tromper par le délire humain, cet aveugle qui veut guider l'âme des hommes. Là-bas, dans la forêt formidable, nous sommes quelques-uns qui vivons de lutte pour gagner les cieux étincelants. Rien ne peut éloigner l'âme, le blanc lutteur du ciel, la palme offerte. Veux-tu venir là-bas sous la forêt déserte? Tu ne souffriras pas les effroyables maux qui font les hommes vils comme les animaux, et qui brisent le corps mortel sans hausser l'âme divine. Mais le feu du soleil et la flamme des astres guideront nuit et jour tes pensées vers les cieux que ta vie ancienne a courroucés. Et quand tu les auras regagnés à ta cause, tu les verras s'ouvrir sur toi comme une rose, immense, les grands cieux, et rayonnants et purs, te verser l'éternel parfum des jours futurs. Car, ô mon fils, la vie humaine est trop charnelle pour être toujours forte et pour être éternelle. Le corps n'est rien, et l'âme est tout. Après les jours, d'ici-bas, par les uns vécus dans les amours, et par les autres dans la haine insatiable, quand le corps, étant fait de boue périssable, retourne dans le fond de l'ombre et du néant, l'âme surgit alors comme un œil de géant, et monte. Et quand l'homme a méconnu le rêve, et que sur lui le jour mortuaire se lève, l'âme suit tout en beau le corps évanoui, et, n'ayant pas prévu le ciel, meurt avec lui. Si tu veux vivre après la mort, si tu veux être de ceux qui verront l'aube immense apparaître sur ce néant des jours qui passeront, alors suis-moi. Sinon va-t'en et meurs avec ton corps. Elle se tut. Mais sa main forte élevant la mienne me fit voir, au-dessus de la forêt ancienne, toute noire, ce beau ciel tout bleu, rayonnant d'étoiles, pour lequel je lutte maintenant.